Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje baphulaphula ndiniphathele ke umcimbi we-transfer window okuba ivalwa nini apha kwa-PSL, kungabaphi ke abadlali okucaba into yokubana ke izawuthi ivalwa babe bengakafumani itimu baphulaphuli. Ngokomlomo othe waphuma ke phaa kwiqela leKaizer Chiefs, umfana obizwa ukubana ke nguLazarus Khambule kunye ke noNtiyantiya, abafana abadala uzothi ga ngoku abakafumani itimu azathi bazimanye nayo. Loo nto leyo ke inikeza ke umqeqeshi weKaizer Chiefs ke ixhala ingakumbi phaa kuLazarus Khambule. Ngokubonakala ke kukwaStuart Baxter ke le ndodana ibingekho ke kwii-plans zakhe. Uzothi ga ngoku Khambule akafumani itimu umfana omdala, iKaizer Chiefs izothi ke imlowunele kuyo umfana omdala. Nize nikhumbule into yokubana ke le ndodana kwaKhambule iseshekelwe i-contract ke neqela leKaizer Chiefs. Njengoba ke niyazi into yokubana ke i-transfer window ke izawuvalwa phaa Lwesibini phaa nge-31 ka-Agasti phaa ebusuku ke baphulaphule, kulapho ke iingcango zobe zivalwa phaa kwi-transfer window. Njengokubana kusekho abadlali abafana ke noNtiyantiya, abafana ke noKhambule uzothi ga ngoku bengakafumani itimu. Yiyo loo nto ke uStuart Baxter kumfana omdala ebonakala exhalabile, ingakumbi ke kule ndodana ke yakwaKhambule. Sigqithe ke lapho ke nendodana kwaMntambo phaa kwi-Orlando Pirates, nayo uzothi ga ngoku umfana omdala akakafumani itimu kazothi azimanye nayo. Naye umfana omdala ke iyavalwa ke i-transfer window 12 ebusuku engakafumani itimu naye phaa kwi-Orlando Pirates umfana omdala ke. Ngabadlali ke abo ke abaphantsi kwe-PSL baphulaphula bangakafumani itimu abazozimanya nazo, ingakumbi ke abadlali abakwi-transfer baphulaphule. Ndifuna ke nani ke ningene nesho yokubana ke niva njani ke ngale ndaba ke kaLazarus Khambule umfana omdala. Kudala kusithiwa ke angabheka eZambia, angabheka eTanzania, kodwa uzothi ga ngoku umfana omdala ke akukavakali nto, usephaa kuKaizer Chiefs umfana omdala. Loo nto ke iphazamisa ke izicwangciso zikaBaxter baphulaphuli. Nize ke ningakhohlwa ke usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.